amene mwini mtunda ndi nyanja ndamira adachita chozizwa tsiku limenelo makosana inali nkhani yosausa kwambiri. Ndikamati nkhani yosausa ndinakumana nayo tsiku limenelo. Inu simunayione nkhani yosausa chifukwa munangolalikidwa mwina mwangobaliza momwemo muzipembezo zanu, basi makolo anu ndazibusa, ena mabadwa kuchoka kwa maprofeti, ena mabadwa kuchoka kwa maprofetesi, basi mwangokhala mmene mwanyamata okula ni mabaibulo nyumba chaka mukongochita zibwana kuchikhirisitu koma tanzanu amene timadya Korani, amene timadya satanic bible madala kuntunda mwini chilengedwe anatipeza tsiku limenelo. Ndachinalisekesa ndichonena kuti nditazaona kuti tsopano mphamvu ya Mulungu yandigunda. Choyamba ndinamba kumva mawu inali nkhani yosausa, ndinamva kumva mawu. Ndadza ine Yehova Mulungu wakumwamba mwa Yesu Kristu amene ndantuma kuti ndikakudziwise za ine Mulungu oona yekha. Basi watera pamenepo madala. Tsopano ine ndayamba kudabwa kuti akulankhula ndani so kape wina wache so akumveka so mawu ndani ameneyo. Basi tu kenako ine kuyamba kukhala ngati ndikuzengereza. Komabe vesi limene lili akamanena kuti mukandziwe Mulungu oona yekha. Izi zolemba china Paulo tuizi kuli Mulungu wina ndi alatu komanso ndi satana. Basi tu amalimbirana maudindo anthu awiri amenewa. Ndiye munthu wake sangandipange kundipomboneza kundiuza zina zache zoti pali Mulungu zolemba china Paulo. Mawa namvekaso mulumumo. Ukulu yatu anapanikiza ati kugwira ntchitotu. Akuti koma ndilipo ine Yehova Mulungu wakumwamba amene ungandidziwe mwa Yesu Kristu amene ndinamtuma ndadza kudzakuitana mwana wanga. Nkhani yosausa ine kenako ndipange bwanji. Ndiye ine basi ndikuganiza kuti ndi wina wache ndidzuke apapa ineyo ndikaone mwina ali chaku dining po mwina ali nyumba mwanga, ndikaone kuti mwina ali chaku dining ikuku mwina ali chaku sitting room fo ndinakhala pa dining pa tebulo yodyera kenako ndikuti ndikaone ukuku ku sitting room kumwina kapa amene ali kutiko ali kundithane naye pamenepo ndiye kuti ndachaja ndapisa mthumba chifukwa ndikamaka ndinali kuti ndichogera kusamba ndabwera apa ndiye ndinali ndikalingi kena kakenso kamene kamakhala kosausa kwambiri kamalembedwa kuti LG. Kalingi kamene koko life it's good ndiye amalemba LG. Ndiye akakalemba LG pakati pa LG amayikapo kasaini ngati ka andi L and G. Ndiye ka andi kakaka amakayika round maso amakayika ngati diso lokalula landiyelekezi the whole scene aye. Ndiye pamenepo pakati pakalingi kamene koko ndi pamene pamatuluka mphamvu nthawi zina ukakumana ndi chinthu chazizizi kuti ningofuna ndikango anokola basi ndikango nichose mano. Ndiye nazuka kulowa kupisa ndinapisa mthumba nyama kalingi kachakuika. So pano kuti ndikayimirire ndipite ku dining iko kumene koko ku sitting room uko ndikaone olankhula. Ndinadabwa kuti podzuka apa ndi mpando omwe wakakamira mmatakomu. Makosana musamayeseza masiwirayi kunyamuka ndi mpando omwe table chair yemwe kunyamuka naye ine kudabwa mpando wakakamira mmatako sizimatika sizinachitike poso zimenezi. Ndiye naugwira mpando uja kukankhira pasi ndikuona kuti sizikuteka ndakumana nayo mphamvu sizikuteka ulo pang'ono ine ndipange bwanji apatu munthu nenda tani ndakodwa ine za usiru zimenezo tithana basi ndazakhala tsopasi ndadzayimiriranso kena kukankha mpando ndikuona kuti ukukanika umene kumakhala ngati kuti unamera munofu ndiye kuti ndi nyama yomwe ya mmatakomo ikukhala ngati ichoka nawo. Pamenepo sopano linayamba kuzindikira kuti bodza chinthu china cha mphamvu chabwera mnyumba mwanga. Makosana ndikamabwereza kuti Mulungu amene mukunseweresa inu akirisitu ku dziko lapansi ndi wamphamvu kwambiri amaposa satana ndiyelekezi amene ife tidamtumikira amaposa angelo onse akugwa ndi wamphamvu sizamasewera ameneyo akunimvesa kukoma kwambiri muchikristu chimene ngamjoyina chifukwa siku limene anandita mphamvu mukudziwa tinali akatakwi
oti mapesa kuti takwera stima, mustima muja kutuluka, kulowa madzi, kupita uku, kuzungulira, timapezeka kuti tasanduka tilipo anthu 5, timapanga zinthu zosiyana-siyana, kugwira stima ija pa nyanja 3 days osayenda imeneja, titatenga kudzoza kwa ku Bermuda Island. So tinali madolo akatakwi opanga zinthu zosiyana-siyana za satana ku dziko lapansi. Ndiye tsiku limene lisopano linali ngati tsiku lina lache loti londidabwisa kuti ni ndani amene akupanga zimenezi. Mulungu tu uyu amene ndikunjoya leroyi. Kodi linali ngati amasewera. Makosana. Kenako ndazakhala pansi. Ndati cha. Apa khala ngati pali china chake. Basi. Ndabwezera pomwe paja ndikuti sono zimene ndipange apa za ukape ndisiyeke baibulo li ndikundibusisa makosana sopano ndatenga chala changa kuyika pa paper limenelo pa page limenelo la baibulo kugwira uku kuti ndikankhire uku makosana nkhani inali yosausa kwambiri nadabwa kuti kapepa lakajaso kuku sikakutaniso sikakulolaso kuti ndikanyamule ndikachose sikakutheka kapana kagwira ine kukankhira uku zikukanika kukankhira kukutenga malovu kuyikapa kuti nditseke chapter chimene chocho chapter 17 cha Yohane muli nacho nyumba mwanucho kuti ndichitseke chimenecho kukanika pamenepo pamakhala ngati chisulo cholemera mwina 100 nchakutika ichi kuti nditseke ndichalachi kulemera pamenepo sopano mmene ndinangoona kuti ndikukanika kuzimisa kutseka makosana ndinadziwa kuti munthune am under arrest ndamangidwa. Kwa masiku limenelo makosana ndikunenatu za Mulungu ndampeza kuno akundimvesa kukomayi amene ena mukuti ayi sanatuluke makosana ine ngakhale ndili koko ayi ngati chala kuika kwa inu mwina chifukwa choti ndikufotokozera za kumeneko mwina ndecholakwa kwa inu akhristu ndithandizeni kuti samaneni kuti ndikhale mkhristu wabwino koma ineyo makosana zoti sinatembenuke chachani kani imene ndiyosausa makosana kwambiri chifukwa na amene ndinakumana naye siku limenelo sa apostol anu sa president achipembedzo chanu ayi anali wamkulu ameneyi wamphamvu kuposa amphamvu a dziko lapansi ndinakumana naye siku limenelo ine ndinadziwa kuti amene ali pano akuposa Lucifer amene ndakumana naye pano akuposa mademons amene ndakumana naye pano akuposa Benito Mussolini sangafanane ndi Alexander the Great Haile Selassie akuchepa ndi wamkulu kwambiri amene Muhammad ndi ana sakufana naso ayi iye ndi wamkulu kwambiri amene sindinga lachina Henry Iniesta ayi ma philosophy ndi wamkulu kwambiri munthu ndakumana naye pano ndiye ndipange bwanji sopano kani ndafika podi yandivuta kukhala pansi Mulungu uyu amene tikuntumikira lero iyi ameneyu pondipeza sizinali zinthu zamasewera sopano ndiye kuti nyanga yanga ija yakanika singatheso kugwira ntchito ndati paja ine ndikaswiriwa apiye andisapiye ndiye ndisanapange apiye pamalopo pakuoneka kuti pavuta andidziwe kuti nanenso ndine dolo ndiye ndinayamba kale kufuna kutseka baibulo ija ndiye ndinapisa kweni kuchikutoko kupisa zala pansi pa tebulo kuti ndikoke uku nditseke baibulo linakana limenelo kukana nganga tukuta misempa stamina yonse ndikuyesera kuliona kuti likukanika kuti likatseke ine ndinadziwa kuti makosana munthune am under arrest sindiliso mene ndinalili mujayi makosana siku limene li Lucifer anadziwa kuti kuli Mulungu kumwamba wamphamvu kwambiri ngati ankadziwa panawonjezeka kudziwa chifukwa anayesera kuti andithandize pamasenga amene ndimapangawo koma wamkulu woyima pamaso panga sizidatheke kwaulo pang'ono makosana kuti ndichita apiye ndisungunuke nimangolimva thupi lilizi ndili mmene ndilili munthu wamba ndatha palibenso kopita kudina pano kugwira ziwiri zakumusizi osatheka kulephereka makosana mmene ndikadachitira kuti ndinayesera zonse
kutenga zala ziwiri zitali zizi kuziyang'anisa zimene zimmaso mwangamo timayika dzanja likuliwongola ndi kupinda zala ziwiri zikuyang'anisa ja maso kuti mwina mutuluka mphamvu ina yace imene yakhala ikutuluka kudziko lapansi muthandiziro ndi Satana, koma mphamvu imeneyo sinatulukenso, ndatha, amu under arrest. Makosana inali nkhani yosausa. So ndikamanena za Chikristu ichi kuti Yesu ndampeza uku, Mulungu ndampeza uku, ndi wabwino, ndi wamphamvu, siningamusiye. Ulanthu mutatukana, muzitukana kumene, muzitukana mukuganiza kuti chipangizo cholalata kunyoza kutani kuti zindithandiza. Iyayi ndili nganga mpaka tikakumana panzera pamene tizikhala ndila mphoto inu ndi ine limodzi. Mutamaliza kundigwesa mphwayi ndikafika pamene ipopo. Inali nkhani yosausa. Ndalikanika Bible kutsegula kuti ndilitsekera ndivuta kenako ndipanga bwanji munthu wamamuna apa pamene sililimo achimene chite ndichandi pamene ndisanamalize kuganiza zochita ndinangomva ngati zimafoloko za dina papewa ndi pewa ndikuchita kalampa khosili kuzampana museli mwa khutumu kumanzere kuso museli mwa khutu chalokeka khosili kutembenukira ku even an inch zosatheka ndangoti gwa kenako kuti ndiphekire ndukanikanso zavuta. Ndi wankulu kuthana ndi mfiti za dziko lapansi amene ndi wankulu kwambiri. Ndikukhulupirira kuti ngakhale pakadakhala Alesta Klole sakadakwanisa, ngakhale pakadakhala Henry Cruzen sakadakwanisa, ngakhale pakadakhala Albert Pike sakadakwanisa. Chifukwa amene ndinakumana naye ine ndi wamphamvu sizamasewera. Ndikunkuda bwani mukamayenda nyanga nyimbo manja zazi mukachoka kumeneko basi ulendo mmamowa, ulendo basi mwakachasu kukacheza ndazinzanu, ulendo kwina ndi kwina ndingokuda bwani, ulendo nzibwenzi basi mafoni basi nganga ma WhatsApp kutumizirana mainisi ndi zibwenzi. Mulungu ache waine tikakumana okondedwa tikakafika kwatu ndi wamphamvu. Sinanga inu mukunseveresa chifukwa choti wina wakanangobwera basi ka effort basi ngingidi basi atamanga bandani nkhosi basi ngingidi tabwera wai basi bwana ulendo kokabatizidwa zazi katembenukidwe kanu mwina kanali kazi chifeke mukuchuluka zonena katembenukidwe kanu kopanda mtengo chifeke mukuchuluka zonena. Koma mukadakhala kuti munakumana ndi chimene ndinakumana ndikumuona amene imphamvu zache mbene zimakhalira mmene amathera madolo. Makosana madolo amathedwa ndi mkulu ameneyi ndi wamphamvu kwambiri. Ine ndinazindikira kuti zinthu zanga sizili chabwino, sizili pabwino. Mmene amabwera anthu kuzanditola mazulo khani yovuta. Tsiku lomwero makosana ndinapanga chisankho choti ndisiyane nalo dziko lapansi. Nomatu ngati ndazimayi ndisiyane nawo. Inetu ngati ndikumwa ndisiyane nako ngakhale silinamweko mowa. Zinthu zambiri zoyipa ndisiyane nazo. Kuposa zonse chuma chimene ndili nachochi nditayi chimenechi sindikuchifunanso ayi. Nimati kuyima pa magalimoto makosana kumaona ngati amenewo ndi anthu amene tidawononga pofuna kukwimira zinthu zimenezi. Zinali zinthu zosausa kwambiri. Na utamverani kukhala mu Chikristu ndapindula. Kupindula kwanga ndikuti ndaona moyo watsopano wina. Ndipo mu Chikristu umumu mwa Yesu umumu munthu umakhala ndi kulumikizika. Na nzanu ndikunena pano ndili ndi mwayi sopano olankhulana ndi Ambuye m'malemba. Ndikamawerenga Bible ikhala ngati kalata ya okondedwa wanga yabwera pa ine kumva kukoma. Ndimamva saundi mu mtima mwanga Ambuye akundilankhula kumva kukoma mchikhristu. Tamverani sopano mabuku amene anthu adalemba azakumwamba amene tinkanyoza lero tikamawerenga kumamvesesa. Spirit of prophecy ikunena chakuti, uyadanena zakuti. Tamverani kukoma mmene muli zokoma mmene mukumva kukoma. Tamverani makosana lero mwana akhoza kugwesa olokapu pasi pamkanta nokuzizimuka. Koma masiku amene mwana kungogwesa spuni kumaka auchisiru Bwanji kodi ndani amene
Madamu amachita kuziviratu kuti nyumba muno usagwesa spoon. Anafika poyala mati kujeni ku kitchen kuyika ko carpet ku kitchen ndicho linga choti ikagwa spoon isalire chifukwa ikangulira spoon madala sizikhala pabwino. Mantha samasewera, mantha osati amasewera. Kule zinali zinthu zamasewera makosana. Agalu eni akangouwa kuyadi ina koko. Agalu muzuwa mwera 10. Kungouwa agalu apoloti ine kuzizimuka. Kwabwera chani? Kusuzumira alonda. Bwanji kuli bwanji kunjako. Kodi kukhala bwino bwanji we uli satanist. Sumakhala pabwino. Satana sama nkhazika pabwino muntu. Although amamulipira kumpasa maulemerero adziko lapansi. Koma satana sama nkhazika muntu pabwino. Na nzanu sindinganene kuti ndinali pabwino munzimu. Ayi, ndinali pabwino nthupi. Ndinene pamenepo nthupi ndiye zinali bwino. Fo ndalama tinali nazo. Timayendera magalimoto odula pa Malawi. Timagona nyumba zabwino kukhala mu area otchuka pa Malawi. Taganizani ku area 10 nyumba yanga yankazi wanga wankulu, nyumba yankazi wang'ono ku area 9. Timakhala mu zinthu zabwino. Zabwino, koma tamverani makosana, zabwino zimenezo sizifanana ndi chikumbumtima chopanda mantha chimene ndachipeza kwa Yesu Kristu. Chikumbumtima chopanda mantha ndachipeza kwa Mulungu. Choncho na nzano ndili pabwino. Muntu ukukhala omanjenjemera kumaopa zinthu zosalanira kuziopa chifukwa choti ndinali kuchipembezo cha Satana. Mmene ndabwera kwa Ambuye moyo makosana ukukoma koma osangoti kukoma kwa wambayi. Na nzanu zinthu zili pabwino. Nzanu zinthu zili pabwino. Haleluya Ambuye. Ndikumva kusekemera, ndikumva bwino, ndikuyenda mwamtendere ndili pano. Ndilibenso mangawa, ndilibenso mantha ndikunena pano. Ayi, ndikukuza ndizoona tu. Undikonda ine wachifundoyo. Abale. Ngani yake ndiyo sausa kwambiri. Ndiyo sausa kwambiri okondedwa. Zimene ndikuziona ine lero ndi zinthu zokoma mwa Ambuye. Zikumbumtima zolakwika zidatha. Satana amapereka adi zinthu zabwino. Kudali zabwino. Zimene timaziona. Taganizani kuti ngakhale azimayi kuzaka zathu zomalizira za kumapeto makobiri atasefukira gulu lina la Bohemia Glove. Gulu limenelo. Ndanyamata china Obama uko. Potilipira kuti tathandiza kupha Osama bin Laden. Ninali nkhani yosausa kwambiri. Amatipasa makobiri ambiri. Ndalama osati zamasewera iyayi. Takathandiza nawo kunokola second image. Kodi mukuyesa zinthu zamasewera makosana. Mbiya. Kwachi kwana mbiya. Ngaya wanache. Mbiya. Ngase wanache. Mbiya. Kumakwera pano ndege ulendo Venezuela. Kukacheza ndasika nokongola. Ziko la pasi kumene konde kule azimayi okongola kwambiri. Timapita kumene koko. Ku Venezuela. Tinasiya izi nyala zanu zili mu Johannesburg. Zanu zili Durban Malawi muno mulilongo Blantyre. Muli ndani mwakuyima bwandiromo. Angafanane ndi ma Venezuelans. Msikana kuti kuyima apo kuone kuti oye kuti paima ngero kapena paima ndani. Makosana zinthu zopanda ntchito muchedwa ndizo nyenga. Sizikuthandizani kanthu. Ife tasiya zimenezo. Kungoti libwezere pano makontakiti akale azitimbira sikana ndalemera ali kumene koko omatimbira kuti bwera uzandikwatire ku Venezuela mu Caracas ndimene timakacheza mu capital city ya Venezuela kukayenda ndi kucheza mu mahotela amene momwe kumalipirira tukulu kazi chibwezi kuchoka dziko lina kukakumana ku Cairo. Chisangalalo cha kwa Satana koma chopanda nacho kopita. Ndikudziwa ambiri mukufuna mutajoina chipembezo cha Satana koma muli pa mavuto. Mudi andalama lero musangalala ndi makobiri lero koma makobiri anuwo mukupita nawo ku Gahena. Kulibe kumene mungakapeze moyo wapamwamba ngati umene uli mwa Yesu Kristu. Anzanga musachedwe. Ndalama zanji zochitisa mantha kumaupa imfa. Ndalama zanji. Ndakuuza nkhani imeneyo makosana ya imene idachitika ndikuchoka dziko lina kupita dziko lina ndili mu ndege kuti nakamana ndikamwana kena kamene kankafunsa kuti ukuthawa chani nanga ukuopa chani ukupita kuti nanga ukuchokera kuti.
ine ayayi kuswa chonena anandifunsa mwana amene maulendo paka na 4 ulendo wa nambala 5 ndinamuopseza ngati mmenye mbama ungondifunsa bwanji funso lake amafunsa limodzi ndege ikupita kokagwa zoona koma inuyo mukuchokera kuti mukupita kuti ayayi ndikuchokera mujeni mu Pakistani apa ulendo ali inde kumene mukupita ndikuti ine kumachula dziko limene ni malo akuti iyayi sukumva chimene ndikukufunsa itatera ndege tonse kuti ambuye alemekezeke ndege ikanagwa Mulungu atipulumusa anandithamangira mwana uja akuti madala mukupita kuti nanga mukuchokera kuti koma ndege yasika tuli pasi ine namuitanira paseli pa anthu tisanakwere basi imene mumakwera kuchoka mu ndege kupita mu building ya airport kuti mwana iyo tanina ukuti chani koda kuti nanga iweyo akuti ine ndadandaula kwambiri kuti ndege isinagwe chifukwa kumene nimapita ine kamwana kamene komakosana kanayamba kuchula ma capital city akulu a dziko lapasi akuti kumene nimapita ine Singapore ikunama kumene nimapita ine Abu Dhabi ikunama kumene nimapita ine Qatar ikunama kumene nimapita ine Beijing ikunama New York ikunama ndimapita ku town osakala soyofanana ndi Amsterdam ndimapita ku town yowala yokongola kwambiri kumeneko ndakuphonya chifukwa ndege isinagwe mukumuona ntendere mwana iso pano mchimene ndachipeza ine lero okondedwa kumene ndikupita ine kukuposa zisangalalo za azima ya ku Venezuela kumene ndikupita ine kukuposa ulemerero kwa dziko lonse lapansi kumene ndikupita ine kukuposa kali konse kokoma kamene anthu mungakayerekeze tsopano na nzanu ulendowu ndikulunjika pa Yerusalemu asopano posachedwa ndirowa kwathu posachedwa ndirowa bachedwani ndikulankhula zambiri ndakumvani aneneri mukungozionongera mautumiki mpaka kumatumiza ma audio ndikumanena kuti ayi chimene chindi chirombo chotuluka pansi mwina munamva nyamata ino wina akulankhula zimenezo mtumiki nzanga kumanena kuti ine ndi chirombo chotuluka pansi makosa anangani yosausa ngakhale amene tikudziwa ulosi chirombo chotuluka pansi ningakhale ine chirombo chotuluka pansi ku Revelation chapter 13 inu osansusa mungu muyang'ana munthu kumamvera maaudio ake osamuuza kuti asewa sochera bwana chirombo chotuluka pansi pa Revelation chapter 13 nda Twaibu Gani yovuta tichedwa mbale wanga bwera kwa ambuye tonse tili mbasi imodzi tikupita kumwamba tingokonza minjiro ine Mulungu andita na mtundu wina nanunso anakuitana ni mtundu wina tiyeni tizingopita limodzi kumwamba khani iyi ndiyo sausa kwambiri okondedwa ndikuuzeni ndipo mumve munthu amene mungamfunire zoyipa sizimatheka ife tili kuchipembezo cha Satana masiku amenewu chama 1999 kuzalowa 2005 tamverani makosana ku 7th day kudabuka mlaliki sana lizamasewera tone nyirenda alipo mpaka lero sadamwalire mkulu amene kodi zinali zamasewera anyamata amu 7th day mabwana aku 7th day anthu obadwa moyipa mtima amatipeza kuti tizimpanga ataki timuloze timuononge timpweteke chifukwa chimalalikira chinthucho osadeza masewera mungaganizire zimenezo kodokondedwa zonena tangokhala phe koma ziwembo zimene mukankozera munthu amene uja ena muli ndi moyo mpaka lero mukafufuna zinthu kwa anthu okhwima ngati ife masiku amenewo tili ndi moyo mpaka lero kodi lero zoti takumana tonse pa 7th day simukuchita manyazi lero ali kuti toni mmampondereza uja aliku sana kwere uja ali pamwamba Mulungu si munthu makosanayi Mulungu si munthu munayesa tinaona tili ku sataniki timakuonani mmabwera mmakumana ndi anthu anzathu kumatiuza bwanji ku 7th day kuli wina wachi mwakuti munkhalire munankhalira koma zatheka Mulungu sanyozeka Mulungu si munthu mukalandira chiweruzo cha chipongwe chija ngati simungalape nsanga
tanzano tinasiyana nazo, tinasiya zonyoza, tinasiya zopondereza. Tifuna kuti amene Mulungu wasankha alalikire uthenga wabwino adzalalikira omwewo mpaka tsiku la kumapeto. Ndikutsimikizireni pano, mkulu amene uja adzachoka tsiku limene iyeyo adzafune, osatifo cha masengano munkapangaje. Ndiyelero muliku simunachite manyazi, munkanena zambiri mbiri nthawi imeneja. Mwakuti sangapangise meka chakuti nsonga ziriku taona ni anthu amene ali registered mipingo yanu amene anatembenuka nditone nyirenda. Muja mukafuna kupha mukati ndeche kuthandizanicha, muja mukati mupondereze. Satana amango kuna mizani, mukoza kunena zambiri zaine, koma ine chisanzo chakuti Mulungu amasamala anthu, chisanzo chakuti Mulungu amasunga anthu mpaka tsiku limene iwo atafune kusachoka ku dziko lapansi, ndipo choonadi sichiponderezedwa. Tili kusatanikiko tinachionera pamulaliki wa Seventh Day Adventist Tone Nyirenda kuti Mulungu amasunga anthu wadusa muminga zoti simungazimve. Tinali mpanelo kumamva anyamata apo tini mwana ameja pitani tinkatuma anyamata pitani ngani mukufunayo inu kauze na uje tazisinga ngata mamizi tawamba timene munkafuna kuti mumpwetekere nato munthu. Lero aliku ambiri ainu mulipo simunamwalire, mukuchita manyazi kapena mukuona ulemerero. Ambuye atithandize. Makosana tili ndi zambiri zoti tingafotokoze, koma tangosungana mmenemu kuti tentiziyenda chifukwa Mulungu ndiye odziwa kusamala anthu, Mulungu ndiye odziwa zonse, Mulungu ndiye oteteza anthu. Ine ndi zisanzo zimene anthu amene tinkafuna kuapanga chipongwe kapena amene mipingo inkabwera kudana nawo kuti asakhala atsogoleri a mipingo, tili nazo mbiri, tili nawo malekodi, koma amenewo mpaka ndatembenuka mtima ndapeza kuti adakali stilu sadaonongeke. Ndiye kuti Mulungu sanyozeka, ndipo ndi wamkulu ndi wamphamvu. Ineyo ndine pateni ndikutengera chisanzo cha anthu amenewo amene mu Adventimu tinkaona kuti mukufuna kuachita chipongwe, koma anakhala naima ndi Mulungu. Kani zobisika tuizi bwino mukatilankhulise pambali, mutilankhulisa pambali abale chimwemwe ndili nacho chochuluka. Ndindanzanga amene munkafuna kuwapha koma sadatheke. Ambiri alalika dziko lapansi anachitidwa chipongwe ndi Satana koma sadatheke. Alipo chifukwa Mulungu ndi oteteza anthu, Mulungu ndi osamalira anthu, Mulungu ndi mthandizi wa anthu onse. Zimene anthu munkamumana mulaliki Mulungu adampatsa, zimene inu mukuganiza kuti ine sindingazipeze Mulungu andipasa. Chifukwa kumwamba kuli Mulungu ndi mmodzi yemweyo, sasintha ndipo sazasintha. No matter mungandichite crash ku doctrine yanu, mungatani ayi makosana musachedwe pamene mukupaona kuti apa mbale iwapotoka. Iyayi nambala yanga ndi imeneyo 092 mwamva kodi makosana, ndipezeni ndiimbireni tiyankhulane fusani habari alini manambala amenewo asakuza mbali wanga apa papotoka. Tinawa habari amene amatithandiza momwemo mu Seventh Day, momwemo amene akumatifotokozera, momwemo mu Chikhristu amayimba ina ndi azimayi, ina ndi anyamata, ina ndi azibusa, ina ndi atumiki mu Goloseni. Mbali Twaibu pamene mafotokozera umboni paja naona ngati koma mbali yakuti mukana pafotokozera chonchi, chifukwa uku mmene anthu akumvera akumva ngati chonchi. Ndekuti munthu sadamvesa chabwino ndibwereze ndimatanthauza 1 2 3 4 5 ya koma pamenepo anzanu akubwera akutithandiza pamene tinali si pamene tili lero. Makosana mchikhristu umu ndaona mozokoma kwambiri. Kazi kumveka izi, ine ndili ndi chimwemwe chachikulu kwambiri chifukwa cha Yesu amene ndampezaye. Ndimalize nditulo makosana tu kamuna ndikugona. Kamuna makosana tu ndikumagona osadiza masewera kugona tulo tabwino. So chimene napanga ninachenjera nanga sindimadziwa kuti kuli akalonga 7 amene amabwera mazulo. Ndiye pemphero la 7 koloko nimalibongesa sizocheza chama 7 8 simasevera. Nimadziwa kuti apa ndikugona makosana aja 7 akalonga aja pambuyo pali yese pali over 12 million demons. Ndisachite za masewera, ndiye ndimalikunga pemphero sila masewera ya ubwere uone ukumana nayo wamphamvu wa mwamba akukhazula taesera kuponya matake yako
ukuchepa katolere unyolo wako ubwere nawo ukuchepa uduka nawo manja umene ubwere uzaise kunimanga wata akaza kutuma kuti kamange munthu ameja kudzango nyamuka kumene uliko ndikubwera kuti uzani mange siku lomwelo wata Mulungu adzachita ntchito yake chifukwa yali pa ntchito sitikhala pansi mpaka pamene tikumaliza timagona ndayaya kugona ndaya chikololo mtendere kaya kuzigwa mvula kaya kuzigwa chani mmene ikabwera fuladi kudera kwathu kukantire kwanga tinamvera mazali mchunu kugona mapeto ake ndangonyamulana kwamangirira muntengo kusiya bulangete ndi ufa zizipita ni mazi kugona anzanga nathawa ndi ufa ine kulephera kuthawa ndi ufa chifukwa chano tulo mtendere na nzanu ndili pa mtendere muchedwa tiyeni tikonze minjiro ufumu wa Mulungu wayandikira tilowe mmene mokondedwa ndikunena nonse tiyeni tipange chimodzi pamene mwandiona sinachite bwino tabwerani tichite limodzi osati yerere na nzanu ndikumva kukoma ulendo uwu ndikuona masomphenya ndili pano zimwe Mulungu akubwera kuninong'oneza ndili pano Yesu Kristu kunimuona akuyenda monga mawu ndi miyendo kucha kuyenda monga mawu mmalemba kumaona kuti oye zonadi kunja kuno kodi zili chonchi kodi Yesu mungadabwe munthu ndikuchokera ku satanic munthu ndikuchokera ku chipembedzo cha Isilamu Bible ndalizi wali kukoma tanzanu tapeza buku lija mukungosamira lija ine ndikulimva ngati kalata ya ukondedwa wanga amayi ndi abambo tiyeni tilowe mu ufumu wa Mulungu posachedwa tifika tentisiye makangano tentisiye magawano mukandifunsa kuti mukumva bwanji ku Chikhristu funso labwino m'bale wanga Mulungu akudalise ndikumva kukoma Malawi yopotapota ya mapoti holoyi Malawi yobalalika ya njalayi ine ndikumakhala ngati ndili mu town yoposa Singapore sakumva twanthu ndikunena dziko la njalali dziko losausali koma ine ndikumamva fungo la zakudya la Yerusalemu watsopano ndili phe tupilanga likungosalala kunenepa koma munthu okudya therere ndili phe tazina osadya kumene za sowa simunandipatse kazi kumveka zimenezi koma ndili bwino I'm comfortable ndipo ndili mu comfortable zone pamene ndili pano zili pabwino kopsa munthu wina asabwere kundichosa pa zabwino zimenezi ndi maganizo ake olakwika ayi tikupita kumwamba Ambuye akudaliseni abale ndi alongo Chikhristu ndichokoma ndipo ndikupindula taimusi pulasi taimusi matapulai geometry chani pulasi taimusi kupindula kwa Ambuye ndipo tsiku ndi tsiku ndikuyenda ndikuliona khomo layandikira pafupi okondedwa pamene ndikupaona ndili pafupi ndi kwathu mulonda kodi nthawi ili bwanji mulonda nati kwasala pang'ono kucha nyenyezi zatanda zaonekera ndili pafupi ndi kwathu